Rongagora beat keparlo Domroi along ihum thengpi kanghu ahem konglong forest saikhi atum kinep ponlong. Karbi Anglong puke isi inglong arlok thengpi thengphrang lirsing sang kelang abolon dopik anpin. Thengpi thengphrang jongsi nangvirbom pulote monit akai along ta kevangji arni aphan isi thetan kasiksak doji. Sonsi non monit atum labangso alamthe masap ta kamatha pon avepin asonsi mandetlo. Karbi Anglong lake kelirsing sang anglong bonta labangso kelirsing sang athengpi thengphrang non nangvirbom asonsi thekponlong athe thengpi kanghu atum kejum kaji kali kebat asonsi do. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Parku Pahar Forest Range angkang Rongagora Forest Sub Beat keparlo Domroi along puthot ihum thengpi kanghu ahem konglong forest raikom saikhi atum nep ingnang ponlonglo. Lokhimi Juri pen Mongol Singh Kro report, North East Today News. Longle Hemphu Vek Ganesh Teron aphan arjuje pin pachinine pin pen theri pinchong pidet aputhak pherangke amei kangni pon. Kengsang aso kebatpik pen ajok Karbi aphan langplot ason mandet. Sonsi Jangmipo chiklo niphai 6, 2025 arni Phuloni Circle mate Langrengpi Outpost keparlo Uttar Borbil Notun Basti pu along inut Ganesh Teron pu abangphu methang alongle dolo. Laso alongle along kengsang aso atum Nayan Boran Majumdar pu Kolkata pen kevang aso atum dak Nayan apo chevoijuilo. Laso ajok kithi aphan keplongji aphan Ganesh Teron pu alongle ahemphu aphan arjuje pin pen pachinine pin pen tipit pinchong pidet ajok Ganesh abang aning thi pen mate aning keduk pen Langringthepi Outpost along lamhoi pidamdetlo. Lapen laso akangsai kelongji aphan sorkari gaonbura aphan ta lamhoi paledamlo. Lapen Ganesh Teron abang Karbi Anglong arat aphan kerap kachohang pon ladak kesung along nangcherapdun tha pusi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nangrapdun vek tha pusi kerap chohang. Athe Ganesh Teron ke amena alongle vek KAAC aphan longle anam kaiketa kepi nangji aron ateng pen piponbom pusi pachini pon. Apor ateng nanglitum nangchokha ateng kelang apot. Si neli ahokpet abang ke ningduk dopik hini. Athe emethang alongle, methang alongle, Karbi Anglong Autonomous Council revenue, ili da, revenue chepibom. Office setame kengsang atum hala Kolkata kedo kengsang atum kedamtang pen atum kedolo. Amatsi neli atum dik pen ta pulo. Sorkari gaonbura aphan ta neli pulo. Bot bot isi abang ke, Rengreng Kheroni 1, Rengreng Kheroni 2, sorkari gaonbura aphan ta neli junailo. Je ladak abang ke me cheplong ik kari noi. Nangtum nangkokidun tha pulo, atum ta complain pilo. Complain pi apotsi seta latum alam ta arjudetlo. Mat pini abang ke neli duty along vangsi thiri pangchongdetlo. Uttar Borbil, Notun Bazar along. Laso aputhaksi nangtum aphan, ethe theni Karbi Anglong aphan pachini aphansi nangtum aphan ta nangchohang. Ahokpet abang ke neli ningduk dopiklo. Amen abang ke Girendra Majumdar pulo. Lasi pini neli ejahar ta pilo Uttar Borbil thana along. Ejahar kopilo lahenlo. Neli along patta ta dolo. Anke kedamtang ahut kopi mane tame neli along do-etlo. Trace map ta do, lake khajona receipt lo. Anke labang ke joma mandi lo ho. Labang trace map lo. Ko lason jo. Angton pima document nangji abang neli dolaplo. Ada abang nangli longle adim. Oh, neli longle. Nangli men abang chethan. Neli men abang Ganesh Teron. Alongle abang ke 5 bigha 2 kotha 8 losa do. Pini damlo, ini dik dopiklo, methang adim anta cheraikom thekthedetlo, lasi Karbi Anglong arat atum aphan do-an setame nangcherapdun tha pusi neli ahin pen, pachini ma request lo.